Yan, sinakat taman. Sinakat taman. No. Atin eh. No. Baby. No. That is baby. Ay. Bagi ka na. Give atin eh. Bagi ka na. Ganyan nga. Tingnan mo ko dito. Nasa kainin. Sa'yo na yan. Pangit. Yan. Pangit. Yan. Ikaw pa. Kakagay yung magbigaya. Ba't mo ka nang nagdaman? Masakit, Jen? Hindi? Sakit ka na? Sakit? Opo. Oh, may lizard sa ano mo ah. Lizard na pisit na dyan. Oh, nahalan. Oh, alisin natin yan. Oh, alisin Oh, nandyan na. Oh, po. Nandyan na po. Oh. Sa kabila. Lang natin yan. May lizard. Oh, nandyan si Jen. Hello. Hello ka. Nadihan mo. Hello. Hello. Oh. Dandaman ko. Oh, nandun na. Jenny. Nandun na. Oh, masahit yun. Ulitin ta. Wait, Jenny. Ay na dewang na. Di ka matugnog na di ka matayang niya ading. Nadunugod, sabi ka man. Hindi ko ka, Jenny. Ay, kung Jenny. Jai, di ko dyan. yun yung pangit ba? May ka. Ako na nga tao. Sabi naman din, Jenny. Cute. Teka. Hawakan mo to. May ano yan. Oh, kalabamon. Sunton. Atan tumampay rusok natin. Sagsarwasan. Handa ka talaga rin. Nakalagal. Ano sama anak po? Ano blank ka mo? Kita ba Jenny. May lizard sa ano, sa kilikili mo. Nandyan oh. Apo, lolo ko naman. Mamaya. Masuk sunton. Sunton. Won. Sunton. Tabayan lang. Kusunton. Sunton. Apitan. Count tapay. Count nga rodan. Count. Baka no, kurang ako na. Kaya to. Basta may katunan ko. Haan ba ito? Apitan. Kita man lagi tadi. Ni? Pintas. Baby Birna. Baby. Hello, baby. Baby. Hello, baby girl. Hello, baby girl. Gini, sama di baby ni di ice na. Yan na di ice na di baby. Ay, kaya na di ears na ears. Yes. Ayan na di nose na di nose. Nose. Ayan na di mouth. Mouth. Ayan na di hands na hands. Ayan na di neck na di neck. Ayan na di pa na di fit na fit. Yes. Ayan na di tummy. Hawak mo di tummy na. Ayan na di shoulders. Ayan na di forehead na. Forehead. Yeah. Ay, forehead ni Jen. Wow. Ayan na. Ay, apo di forehead. Ouch, bata forehead mo. Ha? Tama na. Yung sa ano mo, Chad. Ayan.